boleh live juga. Boleh. Okey, saya harap boleh dengar juga suara saya sebab hujan sangat lebat di luar sana. Anyway, hello those yang tidak kenal siapakah manusia ini, siapakah wanita ini. Saya Marisa. Marisa merupakan affiliate marketer di Fingo. Inilah Marisa punya bisnes. Apakah benda ni? Okey. Fingo ni ialah shopping app. Sama seperti shopping app yang lain di Amazon, Shopee, Taobao and so on and so forth. Tapi kan hanya di Amazon dan Fingo, as far as I know yang ada sistem affiliate. Yang ada sistem affiliate bukan MLM. Sistem affiliate dia macam begini. Mari saya fokus yang Fingo sajalah, okey? Di Fingo ini dia macam begini, okey? Kita boleh shopping sambil dapat cashback di Fingo dari setiap pembelian kita. Terhad kepada preferred shopper dan affiliates di Fingo sahaja. So, how is this affiliate system work? So, affiliate system ni dia work dan lebih kepada link unik, code unik kita sendiri. So, hanya preferred shopper sahaja dan affiliates di Fingo sahaja yang ada dia punya link, ada dia punya code. Hanya ni dua sahajalah yang di Fingo. Share banyak-banyak link, lepas tu dari link situ mereka boleh jana pendapatan tanpa had di Fingo. Hai Olivia Caca. So di Fingo kalau nak menjadi preferred shopper dia ni serendah RM99 lah. And then that's it. Tiada yuran bulanan, tiada tahunan, tiada. Semua itu tiada. Sekali sahaja, lepas tu boleh start enjoy cashback dari setiap pembelian sendiri. Ini kalau yang nak enjoy sendirilah. Kalau nak share tu manfaat dengan orang lain, dengan family, just share the link. So begitulah sistem affiliate marketing bekerja. So enough pasal bisnes Marisa. Marisa nak share video ni tentang ciri-ciri orang yang cepat give up. Selalunya kita baca artikel pasal ciri-ciri orang berjaya, ciri-ciri jutawan, ciri-ciri dermawan, ciri-ciri yang macam-macam. Tapi jarang Marisa nampak yang pasal ciri-ciri orang yang cepat give up, ciri-ciri yang kurang enak lah. Macam yang ada negatif sikit. Tapi Marisa rasa yang ciri-ciri orang cepat give up ni perlu di-share supaya kita semua lebih-lebih yang buat bisnes kah yang boleh detect lah yang macam mana punya orang, yang macam mana orang ni yang macam mana. Ini menggunakan experience Marisa sendiri, limited experience sebab Marisa start business tahun ini, baru tahun ini. And then tapi kan pelbagai jenis orang Marisa berjumpa lah. Belum lagi sehebat orang di luar sana yang sudah buat business bertahun-tahun kan. So begini. Pertama, betul-betul ketara orang yang cepat give up ni ialah first dia masuk business. Dia bayar modal, sama ada modal kah tanpa modal kah, like it's alright. Inviter dia, bawa dia masuk dalam grup. Lepas tu dalam grup tu selalunya lah dia cakap hi, macam contohnya hi Marisa, welcome to the group. Hi Marisa, selamat datang, macam begitu. Kalau orang yang baru dalam bisnes tu, dia tidak respon at least say thank you to everyone. Dia tu memang cepat give up. Dia memang cepat give up. Sebab kalau hari pertama pun dia lemau, apalagi hari besok, apalagi lusa, apalagi bulan depan, apalagi jangan bilang tahun depan lah. Mungkin sampai tahun depan pun tak, memanglah. And then yang pasal yang ini grup ini dia tidak respon dalam grup, bukan itu sahaja. Itu yang first day, Yang kedua, dia tidak berinteraksi dalam grup. Macam contoh lah, saya ucap selamat pagi, lepas tu yang respon hanya beberapa orang sahaja, yang orang lain yang tidak respon tu, yang langsung tidak respon, high chances yang memang kemungkinan besar mereka cepat give up, mereka akan left dalam group. And those yang left group, those yang macam rasa nak give up atau those yang rasa bisnes tu mungkin tak sesuai dengan dia terpaksa buat bisnes yang lain, perlu beradab jugalah since you punya inviter dah masukkan you dalam grup. So kalau nak left pun at least beritahulah inviter kan sopan, harus beradab di mana-mana kita berada, begitu. So itu yang pertama lah, dia tidak respon dalam grup.
Lepas tu dia kurang berinteraksi dengan team member. Sebab kalau dengan team member pun dia tidak berinteraksi, macam mana dia mau berinteraksi dengan customer? Which brings me to the next point, iaitu dia takut. Kejap, takut ini lain lagi. Takut, tapi takut ini memang ada. Kita semua takut. Dulu Marissa pun takut. Dulu sebelum Marissa buat bisnes, kalau disuruh buat satu posting setiap hari kan, itu Marissa rasa yang terlampau kerja keras tu. Marissa betul-betul tidak konsisten. Tapi mereka yang tidak cepat give up, mereka mencuba. Orang tidak biarkan ketakutan mereka itu kacau mereka. Tapi yang orang cepat give up nih, dia takut nak posting. Marissa pernah terjumpa, memang ada orang macam ni. Macam contohnya first day, begini-gini, you explain everything lah. First day, janganlah dulu suruh dia kan. Ini cara Marissa lah, tidak suruh dia posting itu, post ini. First day, Marissa explain everything. Marissa pastikan dia cepat faham. The next day, Marissa suruh dia posting. Selalunya dia punya alasan begini. Saya takut nanti kan cikgu saya marah, lecturer saya marah, bos saya tangkap saya siapa buat bisnes sebab dalam kerja begini, kami tidak boleh buat side business apa macam tu. Well, memang betul lah sebab ada tempat kerja dia tidak membenarkan dia punya pekerja buat side business apa begitu. Heran kan kenapa ada rule macam tu? Mereka punya sebab ialah supaya itu pekerja mereka boleh memberikan fokus yang sepenuhnya dalam pekerjaan. Memang valid, memang betul dia punya reason, tapi kalau nak fokus yang sepenuhnya, berilah gaji yang tinggi sikit sama pekerja supaya pekerja pun boleh fokus sepenuhnya. Sebab macam mana nak fokus sepenuhnya kalau hutang keliling pinggang, banyak bil perlu dibayar, lepas tu yang gaji pun cukup-cukup makan saja kan, tak cukup. Jadi pekerja pun dia terpaksa lah kan, mau tak mau cari side income begitu. Kalau yang pekerja berani cari side income, sanggup berubah, bagus. Tapi yang takut nak posting ni, ataupun dia punya sebab takut nak posting ni yang tak masuk akal, yang heran, Marissa tidak faham kenapa dia takut nak posting. Ada saja alasan dia. Marissa encourage dia apa semua, dia kasih blue tick saja, dia kasih sin saja. So selepas beberapa hari orang macam ni, dia memang automatic left group. Mengikut experience Marissa. Well, dalam business, people come and go. Memang normal lah. 10 orang datang sama you, 9 orang jalan, hanya 1 orang sahaja yang stay. Itu normal. Yang ketiga. Yes, ini ketiga bani Marissa nak cakap tadi. Tapi Marissa nak ikut urutan supaya senang Marissa punya train of thought. Ialah malu. Semua orang malu. Marissa pun malu juga. Sangat-sangat pemalu. Marissa pernah buat live pasal diri Marissa. Marissa sangat malu. Nak tangkap gambar pun malu. Yang keyakinan semua tu memang zero. Tiada. Nak buat video pun malu. Semualah malu. Kalau suruh tangkap gambar dahulu, kena gambar dahulu kan. Mau kawan paksa, mau parents paksa. Time kecil-kecil lagi teruk. Mau dicubit, baru boleh tangkap gambar. Itu yang time kecil-kecil lah. Tapi kan makin berdewasa, memang malu banyak. Marissa start ada confidence sikit tangkap gambar. Even seriously tangkap gambar buku, Marissa pun time tu Marissa malu, Marissa bergegar. Marissa rasa selesa tangkap gambar barang Marissa sendiri, like buku kah, bag kah, minuman kah. Marissa rasa selesa pada tahun 2017. 2017, berapa umur saya? 2017 22 kah? 24 kah? 25. Dan tua masih malu. 25. Sekarang Marissa 27. 25 kah? 24 kah? Marissa 27 sekarang. So, memang malu itu ada. Tapi kan, persoalan dia kan, sanggupkah mau tu perasaan malu mengawal kita? You nak buat business kan, you nak cari side income kan. So better janganlah biarkan itu perasaan malu mengawal kita. Sebab kalau biarkan itu perasaan malu mengawal kita, tidak apa-apa kita dapat. Tidak sales masuk. Sales tidak masuk bagi orang yang takut, bagi orang yang malu mencuba. Tidak sales. So usually kan orang dia blame produk ni tak laku keras lah, blame leader, apa semua sistem blame apa semua. Tapi actually kan
salah dia tu ialah mereka sendiri. Mereka malu nak tangkap gambar, malu nak tangkap selfie sendiri, malu nak buat video, malu nak buat live. Okay, live semua orang malu. Okay, semua, even Marissa sendiri, tapi Marissa like pelan-pelan. Time tu pelan-pelan. So, Marissa nak berubah, Marissa nak ubah hidup. So Marissa berusaha untuk buat tindakan luar biasa. Dulu tangkap gambar selfie dengan produk macam begini kan, bagi Marissa itu perkara luar biasa. Mula-mula perkara luar biasa. Lepas tu perlahan-lahan buat video untuk apa? Insta story. Time tu Marissa buat bisnes lain, belum lagi Fingo. Buat video untuk like Insta story, disuruh oleh leader Marissa dahulu. Marissa like bergegar. Marissa buat, bidaknya macam begini. Marissa buat like macam begini. Lepas tu yang bidaknya. Lepas tu Marissa delete. Dan Marissa terfikir nanti kena marah leader lah pula. Wah, buat sajalah. Bidak ke apakah, belakang cerita. Dan Marissa upload begitu. Lepas tu tengok banyak orang watching kan. Bagi Marissa yang dulu lah, 3 orang watching pun Marissa pegagar sudah like, aduh nah, bidaknya, hodohnya saya. Tapi kan yang selepas beberapa hari kan yang Marissa ada rasa selesa sedikit. So to cut the story short, Fingo, okay? Fingo, macam mana nak cerita yang Fingo ni? Ini banyak kali Marissa punya sifu besar tu. Dia suruh tangkap selfie, lepas tu post di FB, post juga di Instagram. Lepas tu kemudian Marissa punya sifu ni dia pandai, dia buat berperingkat-peringkat dahulu. And then kemudian masa yang group coaching kami di FB juga, di FB group kami lah. Dia mula-mula katakan macam begini. Okay, buat live di FB personal. Marissa pun like, live? Apakah benda ni? Saya pernah nampak artis buat live, tapi saya tak pernah buat live. Marissa pun like, ayah benci ya, kenapa pula ni? Macam like, pelik. Time tu sebelum Marissa belajar buat live, Marissa pernah buat video untuk YouTube. Itu ya pasal buku, tapi tidak berapa tengok kamera. Actually, buat video untuk YouTube dan buat live sangat berbeza. Tetapi yang persamaan dia ialah tengok kamera, and saya boleh perasan awak semua tengah menonton saya yang macam begitu. So, mereka yang membiarkan malu mengawal mereka, confirm tiada dapat sales. Kalau tiada dapat sales, jangan tuduh produk, jangan tuduh leader, jangan tuduh sistem. Salahkan diri sendiri sebab malu mencuba. Apa juga yang you dapat kalau malu? Tiada itu. And then yang keempat. Okay, ini keempat. Tak konsisten. Ini confirm. Tak konsisten. Tak konsisten ni dia betul-betul ketara. Tengok saja di FB dia boleh tahu. Begini. First day, dia post everything pasal bisnes. Kalau boleh 10 kali pasal bisnes. Untuk hari pertama, mungkin hari kedua, hari ketiga. Like wow. Sangat wow. Mula-mula dengan dia punya, sangat taksub lah dengan semangat dia yang mula-mula itu. Ada yang 1 minggu pertama dia post pasal bisnes. Mungkin dia bosan. Lepas tu dia post pasal benda lain. Dia post pasal benda lain itu terlampau banyak. Let's say dia post pasal bisnes sahaja 3 hari. Lepas tu dia bosan, dia post pasal Netflix, dia post pasal movie, yang semualah, yang tips-tips yang sinta-sinta apa semua sebanyak 20 kali. Lepas tu 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu. Hingga post pasal bisnes dia pun susah kita nak nampak. Let's say Marissa tengok, kenapa dia ni dia post ni yang banyak pasal apa? Banyak pasal ini lakonan lah, pasal Netflix lah, apalah. Sekali Marissa nak cari dia punya post pasal bisnes yang 2-3 minggu yang lalu. Jadi macam mana itu yang dengan sikap macam tu, you tell me. Macam mana itu kalau yang tidak betul-betul tidak konsisten tu, yang dia punya perbezaan itu sangat-sangat ketara. Dia tidak konsisten, tapi dia sangat defensif. Dia macam dia mempertahankan diri. Dia bilang, ada batu saya post, banyak batu saya post 10 kali apa semua. Dia sangka yang hanya setakat buat itu saja dah mencukupi. Tapi like no. Business is a process. Everything happen by a process. Yang perkara yang great semua takes time. Lepas tu is a process, perlu
perlu dibuat secara berterusan setiap hari. Wih, bagusnya saya punya line. Sap hujan lebat di luar. Ini Marisa buat live pun dengan iman saja nih, yang harap-harap supaya ada juga line. Wah, puji Tuhan, ada juga line. Bagus, lancar juga. Ya, kalau tak dengar suara Marisa, beritahu jam Marisa ya. Oke, mana sudah Marisa punya? Konsisten. Everyday perlu tahu supaya kawan-kawan, hai Saidi Tahir, supaya kawan-kawan tahu, orang lain dalam FB itu tahu kita punya kewujudan dan juga tahu bisnis apa kita buat apabila dibuat secara konsisten, dan bukan saja secara konsisten, perlu agresif dan gandakan usaha. Tapi kan kalau dalam buat posting pasal bisnis itu pun perlu juga kita pelbagaikan juga lah kita punya posting. Ini sedikit tip. Jangan posting pasal produk saja, dan Marisa pun janganlah posting pasal Fingo saja, jangan posting pasal apa saja. Bagi tips yang berkaitan, yang tips bisnis yang berkaitan, atau share pasal diri sendiri juga. Sebab kan yalah kan Facebook nih yang diciptakan yang untuk kita bersosial, untuk kita something with the silaturahim, mengeratkan silaturahim. Lagipun kita manusia nih sangat suka bercerita, suka ambil tahu juga pasal orang lain, atau cerita-cerita orang lain, tengok apa orang lain post macam tu kan. So kalau post tu yang pasal produk saja kan macam kita baca katalog produk, so kena pelbagaikan lah. Supaya kita boleh kenal antara satu sama lain, lepas tu boleh saling percaya. Lagipun Marisa ni online, yalah Marisa online seller, at the same time Marisa pun online buyer. Marisa nak berkenalan juga dengan online seller yang lain, nak tahu mereka ni yang macam mana, apa mereka punya kegemaran, like macam-macam lah, macam-macam. So apabila Marisa suka kepribadian online seller tersebut, of course Marisa belilah apa yang dia jual. Begitulah Marisa. Macam kalau Marisa sangat suka nih online seller kan, Marisa memang beli apa dia jual. Pernah ada satu online seller nih, nama dia si Julina Winnie. Marisa sangat suka dia. Jadi ada satu dia punya tim, time tu ada promo pasal yang ini Hermes, Faithful apa semua. Marisa beli hanya sebab si Julina Winnie saja. Marisa sangat suka dengan dia. Marisa macam like minat dengan dia lah, yang suka berkawan dengan dia. So Marisa buat itulah. So kalau ya pasal bisnes perlu konsisten, jangan tak konsisten. Sebab kalau tak konsisten itu boleh nampak sudah yang ini orang main-main. Lagipun kan banyak scammers di luar sana, banyak scammers. So yang membezakan mereka yang betul-betul serius buat bisnes dengan mereka yang main-main dan penipu ialah konsistensi. Hai Oboy Ristol, ialah konsistensi. Macam kalau scammers kita tengok yang tahun 2020 saja ada, tapi yang tahun yang lalu-lalu tiada. Itu memang most likely scammers sebab banyak fake account di luar sana. Please be careful. Yang trusted seller online seller yang trusted punya, yang certified, yang serius dalam bisnes dia, you akan nampak dia punya posting, you akan nampak dia punya posting pasal produk dia, pasal diri dia everyday. Konsisten tuh. Setiap hari ada juga, kecuali kalau dia tidak sehat, itu memanglah, tapi setiap hari boleh nampak. Mereka yang konsisten ialah mereka yang serius dengan apa yang mereka buat. Dan juga mereka yang konsisten ni dia orang lain dapat tahu kewujudan mereka dan tahu perniagaan apa yang mereka buat. So inilah salah satu ciri-ciri orang yang cepat give up ni. Dia tidak konsisten. Mula-mula sahaja dia buat apa yang perlu dibuat. Lepas tu kemudian selepas beberapa hari, selepas beberapa minggu, atau selepas beberapa bulan lah. Ada juga yang begini, selepas beberapa bulan dia give up. Mungkin dia rasa bosan. Banyak orang dia pandai memulakan sesuatu. Cuma sebilangan orang sahaja, sedikit orang sahaja yang buat sampai habis, yang buat yang terbaik sampai jadi, sampai habis, sampai dapat hasil dia. 5% sahaja orang yang macam tu, kan? Jadi Marisa tidak heran lah kalau yang banyak orang tu yang mula-mula tu bersemangat, lepas tu kemudian
dia tidak konsisten. Ya, Marisa tidak heran lah sebab memang ini berlaku, inilah kenyataan. Banyak orang sana pandai memulakan sesuatu tapi dia tidak konsisten. So, Marisa online seller, Marisa juga sebagai online buyer. Kalau Marisa membeli barang pun, Marisa lebih memilih seller yang konsisten. Lebih-lebih lagi kalau dia yang dah buat bisnes tu yang lebih dari 6 bulan, sekurang-kurangnya lah lebih dari 6 bulan, lepas tu dia buat bisnes yang sama juga lebih dari 6 bulan, memang dia konsisten lah, dia serius dengan apa yang dia buat. Sebab Marisa pun serius dengan apa Marisa buat. Marisa start bisnes ni pun baru tahun ini. Ya, Marisa serius. Marisa tidak tukar. Mula-mula Marisa tukar, and then Marisa pun like, okay, Marisa perlu choose satu bisnes, iaitu bisnes Fingo, di mana kita boleh shopping sambil dapat cashback terhad kepada preferred shoppers dan affiliates marketer di Fingo sahaja. Begitu. Okay, lepas tu the next one. Orang yang cepat give up juga, yang dalam bisnes, okay, bukan semua. Bukan area yang bekerja study. Ini yang cuma dalam bisnes sahaja yang Marisa nampak dengan mata Marisa sendiri, yang Marisa menyaksikan sendiri berlaku dalam tim Marisa, ialah mereka lebih fokus tanya pasal commission. Ini orang yang cepat give up dalam bisnes ni, dia lebih fokus tanya pasal commission. Okay, there's nothing wrong tanya pasal commission dari A sampai Z. Yes, please tanya. You buat bisnes, you perlu tahu berapa commission you akan dapat. Bila macam lebih-lebih lagi yang buat affiliate marketing macam Marisa, referral fee berapa, direct apa semua berapa, perlu tahu dari A sampai Z. Tapi kalau setiap hari lebih fokus pasal commission sahaja, tanpa tanya pasal marketing, macam mana nak buat orang nampak, macam mana nak berkomunikasi dengan customer, dia tidak tanya tu semua. Sedangkan dalam bisnes tu, nadi utama dalam bisnes ialah marketing. Marketing, bahasa yang paling senang, yang mudah difahami ialah buat orang nampak. So, kalau buat bisnes tu fokus kepada buat orang nampak. Sebab the moment orang nampak you, kenal you, tahu you punya bisnes, of course akan ada sales yang datang. Jadi, kalau hanya tanya pasal commission saja, lepas tu tidak fokus buat sales, you fokus pasal commission yang gila-gila pun, kalau sales tidak masuk, tiada income punya. Sebab dalam bisnes, okay, dalam bisnes, semua bisnes, tak kira bisnes apa, as long bisnes yang dealing dengan manusia, selagi you berurusan dengan manusia, okay, setiap bisnes perlu ada customer. Dalam bisnes, no customer, no income, no sales. Apabila no sales, macam mana you nak dapat income? Macam mana nak gaji pekerja? Macam mana pekerja nak dapat gaji? So, dalam bisnes, nak buat sales tu sangat penting. Nak tahu tentang commission itu penting, tapi lebih baik fokus buat sales. Barulah fokus tentang commission. Barulah you kira-kira macam gila-gila you punya commission. Sebab kalau terlampau obses dengan commission sahaja, tapi tidak fokus, nak buat orang nampak, nak buat you punya perniagaan itu nampak sama orang, nak buat orang nampak dengan perniagaan you dan you sekali, macam mana nak sales masuk kalau you tak fokus buat sales? Jadi ada satu tim Marisa, dia beginilah. Dia sangat taksub tanya pasal ini sales, sehingga dia tidak berapa, hi Kerry, Claudia, hi. Sehingga dia tidak buat sales. Dia busy kira-kira pasal commission. Dan Marisa tidak tahu apa dia buat sampai dia tidak buat sales. So, memang tunggang terbalik lah. Actually, tak kisah apa produk you jual, apa produk you niaga, apa service you promote, tapi kalau you tidak tahu macam mana nak buat marketing, memang tidak sales. Marisa nampak ini yang memang jutawan lah, start dari zero, okay? Dia niaga popcorn sahaja. Dia jadi agent popcorn sahaja. Dia punya commission RM5 satu popcorn. Dia sudah dapat, dia boleh jadi jutawan. Dia capai dia punya first million. Selama 1 tahun dia jadi agent popcorn. 1 juta. Dia touch 1 juta 1 tahun niaga popcorn.
Yang kalau jual popcorn tuh, satu popcorn tuh RM5 saja commission dia. Kenapa? Apa perbezaan dia dengan mereka yang taksub pasal commission? Sebab begini, jutawan ini yang hit 1 juta 1 tahun hanya jadi ejen popcorn sahaja. Lepas tu beli itu popcorn tu, dia punya, satu popcorn tu dia punya commission baru RM5. Kenapa begini terjadi? Macam ni. Dia lebih fokus buat marketing pasal dia punya popcorn. Oh my god, that one is so distracting. Hai, kalau motor memang distracting. I don't know why. Okay. Dia lebih fokus buat dia punya popcorn, buat orang nampak apa dia jual. Kalau boleh dia nak seluruh dunia tahu, seluruh Malaysia tahu. Apabila dia busy buat orang nampak dia punya perniagaan tu, barulah dia dapat buat sales. Dia fokus, dia busy kira, dia finally touch first million within 1 year sebab dia fokus buat marketing. So, mereka yang cepat give up ni, dia fokus kira commission saja. Lepas tu tengok, alah, commission RM10 je. Tak cukup. Tak nak lah. Lepas tu dia pergi business yang commission RM20. Dia tengok like busy. Tak kisah you niaga produk, walaupun commission dia tinggi, RM20 kah, RM30 kah. Kalau you tidak pandai marketing, tiada sales akan masuk. So, ialah Marissa nampaklah yang orang ni, dia mula-mula masuk dari tempat Marissa, dia left, dia pergi ke bisnes lain, lepas tu pindah lagi ke bisnes lain. Jadi Marissa pun yang hairan. Sampai bila dia punya kitaran itu berhenti. Dia like lompat sana, lompat sini, lompat sana. Tiada duit masuk. Dia busy begini. Tapi dia tidak buat apa-apa tindakan. Orang beritahu senjata apa perlu diguna, beritahu semua. Tapi dia bertindak tu tidak. Dia punya bertindakan ialah busy kira commission. Jadi itulah, harap Tuhan membuka minda dia. Tuhan memberi dia hikmat supaya fokus benda yang perlu difokus gila-gila. Bukan benda yang penting tu penting, tapi yang fokus dia tu nanti. Begitulah tu. Dia terlampau fokus pasal commission. Dia tidak fokus pasal marketing. Macam juga. Okay, macam mana nak bagi example lah. Kalau nak kenyang, kita fokus mau makan kan. Tapi dia fokus pasal kecantikan itu piring. Dia tengok tu piring yang, alah ni piring kan dia bukan ceramic lah. I want piring ceramic buatan western. Padahal itu makanan sedap. And you just makan baru you kenyang. Tapi dia tengok juga tu piring. Dia tak nak piring plastik. Dia nak piring ceramic juga. Dia tak nak makan. So, iyalah. Memang dia kelaparan dan dia jadi kebuluran macam gila je lah. Kalau dia fokus pasal ceramic, pasal piring sahaja. Hai Zurina. Okay, yang paling last, orang yang cepat give up. Ini surprisingly, okay. Surprisingly, orang yang cepat give up. Yang ini paling last lah, yang dia tidak mula dengan apa yang ada di tangan. Okay, selalunya dalam bisnes, kita perlu mulakan dengan apa yang kita ada di tangan dulu. Barulah kita upgrade perlahan-lahan. Kenapa? Kalau kita buat dengan apa yang ada di tangan, buat dengan secara konsisten, di sana kita boleh nampak kita memang disiplin lah. Disiplin untuk melakukan sesuatu. Kalau kita buat dengan apa yang ada di tangan. Lepas tu, kalau bahagian sana kita pas, dapat hasilnya. Lepas tu of course lah, perlu upgrade lah sikit kan. Janganlah stuck di situ saja. So, bila dia upgrade sikit, dia akan upgrade lebih. Sebab macam begini, macam mana nak Marissa katakan lah. Kalau benda kecil pun, dia bertanggungjawab. Apalagi benda besar kan. Kalau benda kecil, dia tidak bertanggungjawab. Malah buat pelbagai jenis alasan. Apalagi bila benda menjadi besar. Sebab benda besar memang sangat kompleks. Ada banyak drama. So, kalau benda kecil pun dia tidak boleh handle. Memang confirm perkara besar pun dia tidak dapat handle. Macam contohnya macam beginilah, okay. Ada Marissa, dia suruh dia buat posting, apa semua tangkap gambar, dia punya stok, anything. Dia punya alasan begini. Alah, saya tidak kamera editor, saya tidak editor yang app editor, tak dapat lah, tak cantik lah.
Hai juga Zurina, selamat malam. Udah makan malam Kak Zurina? Hai Caroline Putri, oh my gosh, thank you for the love. Mana sudah Marisa nak cakap Marisa sangat feel love dengan business women di sini. Jadi ada orang ni, dia banyak alasan yang saya tidak kamera editor, tak nak. So, kalau yang bahagian posting sahaja, dia sudah mengelak, dia tidak guna apa yang ada di tangan. Jadi, susah. Dia buat banyak alasan lah. And then, dia suruh husband dia belikan dia phone baru untuk dia tangkap gambar. Okay, husband dia belikan dia. Tapi kan yang sedih, sudahlah husband dia belikan dia phone baru untuk dia tangkap gambar produk, untuk dia buat bisnes. Tapi dia buat lain pula. And then, dia juga merupakan orang yang salah satu yang left group. Jadi Marisa pun like, itulah Marisa betul-betul kurang minat dengan mereka yang kuat komplain yang, saya tidak itulah, saya tidak inilah, saya nak buat YouTube tiada lah, saya tidak kamera yang cantik-cantik lah, tiada lah, apa semua lah, tiada. Kita pun like, you buatlah apa yang you ada, kan handphone kan ada kamera, so buatlah. Lagipun yang bila you guna apa yang ada di tangan, dia buat kita practice dengan kita punya konsistensi. Yes, practice dengan konsistensi kita. Bila kita konsisten, lepas tu dapat hasil dari titik puluh kita, barulah kita upgrade. Tapi mereka yang cepat give up ni, ada saja alasan dia buat, ada sahaja. Ataupun mereka yang sangat-sangat perfectionist. Well, di dunia ni tiada yang sempurna di dunia ni. So, kalau nak buat perfectionist tu, please lah jauh-jauh. Yang sempurna tu hanyalah Tuhan. Dan kita manusia tiada tanggungjawab untuk menjadi sempurna kan. So, itulah. And then ada orang lagi ni, dia macam begini. Okay, dia macam ni. Marisa suruh dia buat live. Dia bilang, taklah Marisa, saya bukan macam Marisa, tidak ada kamera stand saya rosak tak dapatlah buat live. Marisa pun like, Marisa dulu buat live, tiada kamera stand, tiada. Jangan bilang saja buat live. Marisa time tu dulu Marisa nak buat video YouTube pun, video untuk YouTube pun tiada stand langsung. Yes, betul dia. Kan, Caroline Putri, betul tu. Marisa langsung tiada kamera stand, tiada. So, apa Marisa buat? Marisa mula-mula buat video, even sampai sekarang lah. Di bilik Marisa sini. Marisa ambil Marisa punya bantal, tingkat-tingkatkan ini bantal. Ambil buku, Marisa tingkatkan buku. Macam contohnya, macam begini, okay? Itu buku ditingkatkan lah. Bayangkan lah buku ni ditingkatkan. Inilah, bayangkan macam ni. Dibawa sini bantal. Ini dulu masa Marisa nak buat video untuk YouTube tanpa kamera stand. Marisa buat dengan apa yang ada di tangan. Marisa kasih tingkatkan bantal, letak buku, lepas tu buat video yang ni phone. Marisa buat begini. Lepas tu like, hello, hi, I'm Marisa, I love reading, bla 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 bla. Begitu. Lepas tu Marisa tengok tu kamera. Oh, okay. And then terus upload. Marisa buat apa yang ada di tangan. Time tu Marisa tidak tahu apa Jada punya video editor. Langsung tidak tahu. And then Marisa punya sifu terbesar yang di Fingo ni, si Puan Indah, dia suruh buat live. Marisa masih tiada stand. Marisa buat perkara yang sama lah, tapi Marisa kreatif sikit. Ada buat kreatif sikit. Sebab perlu yang macam ni kan, yang perlu vertical untuk buat live lebih cantik. Thank you Caroline Putri. Marisa tingkat-tingkatkan itu bantal. Lepas tu Marisa ambil benda yang macam tebal sikit, berat sikit. Lepas tu buat beginilah. Buat begini. Lepas tu lighting macam mana Marisa buat masa Marisa guna cahaya matahari sahaja untuk nampak terang. Even sampai sekarang Marisa jarang menggunakan ring light, kecuali kalau ring light itu yang memang Marisa nampak betul-betul nampak gelap, barulah Marisa guna ring light. Tapi yang sekarang guna lampu itu saja, lampu yang ada di bilik. Gunakan apa yang ada di tangan. Marisa buat live mula-mula buat macam ni. Done. And then bila Marisa sedar yang Marisa konsisten, mula-mula itu yang buat live, lepas tu buat juga video di YouTube, barulah Marisa invest, beli apa nama tu benda tu,
tripod, beli itu camera stand, barulah Marisa invest. Ya betul tu, tapi macam mana kita nak go kalau kiri kanan depan belakang niaga benda yang sama, terlalu ramai produk yang sama, company yang sama pula tu. Ya betul tu, tapi macam mana kita nak go kalau kiri kanan depan belakang niaga benda yang sama, terlalu ramai produk yang sama, company yang sama pula itu. Okey, saya suka ini jawapan soalan ni macam ni. Yang banyak orang niaga benda yang sama di luar sana, banyak. Tetapi kan Zurina, masing-masing kita punya keunikan sendiri. So kita share apa yang unik dengan kita. Ya, itu pertama, kita share apa yang unik tentang kita. Lepas tu yang kedua, konsisten. Yang orang lain dia buat posting 4, kita buat 8. Tapi kita kena pelbagaikan lah itu kita punya posting. Jangan saja posting pasal produk, tapi share juga personal branding kita. Personal branding tu dia macam ni. Apa yang kita nak orang kenal pasal kita. Adakah kita nak orang kenal kita pasal bisnes macam Marisa sekarang ya kerjakan Marisa punya personal branding. So Marisa share tips-tips pasal bisnes. Macam mana nak tahu pasal bisnes lebih-lebih yang masih baru? Okey, ni cara Marisa lah. Marisa tengok video percuma Richworks, Datuk Wira, Dr. Azizan Osman. Marisa belajar dari mereka. Lepas tu Marisa experience. Okey, Marisa experience. Lepas tu kan apa-apa kita punya pengalaman tu kita share. Kita share mesti konsisten. Yang membezakan kita dengan orang lain ialah konsisten. Memang persaingan tu sengit di luar sana, tapi ialah konsisten lah yang membezakan kita berbanding dengan orang lain. Itu yang Marisa mampu jawab. And then tengok sahajalah Milo, tengok saja Coca-Cola, Colgate, Maggi, mereka konsisten buat mereka punya iklan. Lebih-lebih lagi Cola, walaupun ni company Cola ni sudah 100 lebih, tapi dia masih buat iklan. Nah, dia masih buat iklan, dia tidak pernah berhenti. Sekarang dia masih juga buat iklan. Jadi orang seluruh dunia ni seluruh dunia ni tidak tahu berapa keturunan, semua 7 keturunan, 8 keturunan ini mereka tahu pasal Coca-Cola. Walaupun Coca-Cola tahu seluruh dunia kenal dia masih buat marketing. Kalau yang pasal produk yang sama, okey, selain kita buat posting pasal produk kita perlu share pasal diri kita, apa yang buat kita unik, itu yang kedua. Lepas tu yang ketiga, share juga pasal diri kita. Kita perlu share pasal diri kita supaya orang lain kenal kita. Tapi itulah, bergantunglah kalau apa yang kita niaga tu pastikan okey, baru terlintas di pikiran Marisa. Inilah yang Marisa tengah cari-cari. Apa yang Marisa nampak dari yang jutawan ini, yang Marisa nampak mereka fokus pada satu benda dahulu. Mereka niaga satu benda sampai berjaya. Mereka fokus pada satu benda. So, kita niaga satu benda dahulu. Satu produk dulu kita niaga. Lepas tu, at the same time, personal branding tu pun mesti ada. Share tips bisnes yang kita tahu. Fokus satu benda dahulu. Macam contohnya, Marisa, banyak ahli-ahli Fingo di luar sana, banyak. Tetapi Marisa fokus pasal Fingo sahaja. Sampai banyak orang mereka tengok Marisa, oh Marisa is Fingo is Marisa. Even Marisa pergi pasar saja pun yang di Sabah dia di KK, orang tengok yang orang Fingo ni. So anything yang pasal Fingo ni, mereka kontak saya, mereka cari saya kalau yang pasal shopping sambil dapat cashback. So I hope sis dapat sesuatu lah dari sini. Ini dari Marisa punya pengalaman. Kalau yang bukan Marisa, tengok yang ni 1 jutawan ini, dia capai 1 juta pertama dengan cara niaga barang orang lain. Dia niaga Faithful. Dia setia sama Faithful selama 3 tahun. Faithful saja dia niaga. At the same time dia share tips pasal bisnes, dia share tips pasal yang bukan tips lah, dia share dia punya masakan apa semua. Pelbagaikan itu post. Ya, kita pelbagaikan post kita sebab kita ni manusia suka dengar yang bukan gosip lah, tapi yang suka dengar suka ambil tahu pasal orang lain. Jadi apabila macam Marisa perasan juga kalau Marisa post pasal diri Marisa yang pasal saya tidak boyfriend, yang ini yang pasal jodoh-jodoh, macam-macam lah.
banyak orang komen. Tapi kalau yang bisnis, so share pasal diri kita campur-campur dengan bisnis setiap hari. Lepas tu posting setiap hari, since banyak memang sengit, mula-mula post 10 posting dulu, 10. Sebab yang even pengasas kepada Noah, Medemu dulu dia post 30 posting. Dia konsisten, dia ada ketekunan itu. Even sampai sekarang pun dia masih tekun. Dia gandakan usaha dia. Mula-mula dia buat live sekali setiap hari. And then bila dia famous, dari sekali itu dia live 2 kali. Pasal dia punya produk sahaja, dia punya Noah saja tu produk. Lepas tu dari 2 kali dia live 3 kali, lepas tu 4 kali. Yang sekarang 5 kali dia live. Kecuali kalau ialah kadang-kadang dia busy, tapi dia pastikan dia wujud. Dia wujud di social media, dia wujud di Facebook. Dan juga Zurina ada TikTok kah? Kalau Zurina tidak TikTok, go to TikTok. TikTok sekarang dia punya business community masih nak bertumbuh. So better masuk di sana awal-awal lah dulan. Share dulu pasal Zurina, diri Zurina, lepas tu share sedikit pasal produk Zurina. Kita buat soft selling, jangan hard selling. Soft selling. Saya harap si Zurina tahu apa itu soft selling lah. Of course. Lepas tu apa lagi? Ya, perlu yang semua social media platform ni kita perlu aktif lah. Begitu. So anything sis Zurina, kalau nak pencerahan lebih boleh sahaja DM lah. Okay. Lepas tu apa lagi? Macam itu yang paling last yang Marissa share. Ya, dia tidak mula dengan apa yang ada di tangan. Ya. So those yang memang yang cerewet sangatlah, yang saya tidak itu, tidak ini, apa gini, tak boleh itu, tak boleh ni, confirm dia cepat give up. Kalau benda yang kecil pun dia tidak dapat settle, yang besar itu memang confirm dia menghilangkan diri, dia tak munculkan diri. Memang ini sentiasa berlaku. Marissa ada satu Marissa punya preferred shopper. Dia suri rumah. Lepas tu dia yang berumur lah. Umur dia 50 lebih. Biasalah kan, kebanyakan umur yang 50 lebih ni bukannya pandai bab teknologi ni, tapi dia sanggup belajar. Dia buat apa yang dia mampu. Dia tahu yang di Kudat itu line dia lambat. Itu pertama di Kudat. Okey, lebih-lebih lagi yang guna line Digi. Hai, siput. Lepas tu kedua di Kudat Sabah tiada 7-Eleven. Ketiga, dia tiada online banking. So ibu ni dia buat apa yang dia boleh buat lah. Dia buat dengan apa yang ada di tangan. Contohnya begini. Dia share pasal produk barang di Fingo. Dia share. Dia share macam tu saja. So bila ada orang nak ambil pesanan, dia ambil pesanan tu orang, dia kira berapa semua tu. Lepas tu baru dia kontak Marissa. Lepas tu barulah Marissa bantu dia membuat pembayaran online lah. Dia transfer duit ke tempat Marissa. Lepas tu Marissa bantu dia lah buat pembayaran online supaya dia boleh order barang apa yang dipesan oleh teman-teman dia. Dia buat apa yang dia mampu. Dia tidak tahu apakah benda punya link sharing yang Fingo ni dia langsung tidak tahu. Dia tidak tahu. Marissa ajar banyak kali pun dia susah nak tangkap bahagian sana. Sebab pertama, bukan salah dia. Pertama, yalah kita orang yang beronline begini, kan orang yang berusia tu sudah biasa berjumpa, lepas tu bertunjuk A sampai Z, begitu dah biasa. Kalau yang online yang macam ni memang sangat new sama mereka, yang like wow begitu. Jadi ada kesusahan untuk dia nak faham. Lagipun dia langsung tidak tahu macam mana semua ni link sharing apa semua, dia tidak pernah dengar. Sebab maklumlah dia sepanjang hidup dia buat benda lain. Dia bukannya tahu sangat pasal yang gadget apa semua ni. Orang muda macam kamu dan saya aja yang tahu pasal ni gadget, pasal link, pasal lain-lain. Yang modern lah yang lebih tahu pasal IT. Kalau orang muda yang tidak tahu pasal IT, lebih baik ambil tahu cepat-cepat lah. Okay? Ya, sebab kita ni di norma yang baru, kita di new normal. So perlu ambil tahu, perlu belajar cepat-cepat. Jangan masih yang tidak tahu apa-apa. Memang
confirm ketinggalan belakang. Lepas tu nanti you yang tertekan sendiri sebab kerja sekarang kebanyakan nak yang tahu IT. Ya, like nak berkembang sudah, yang perlu tahu pasal IT lah. So, daripada ketinggalan belakang dan menyusahkan orang lain apabila ketinggalan belakang, jadi itulah, bantu diri sendiri untuk improve pasal IT. Okay? Bantu diri sendiri. Sebab tiada orang dapat membantu awak selain awak sendiri. Marisa masih ingat, ada satu kawan Marisa ni, ini di KL lah, okay? Tak perlu tahulah apa bangsa dia. Marisa beritahu dia, apa tu? Marisa beritahu dia, yes, Marisa tanya dia, kamu ada Instagram kah? Dia punya soalan macam ni, binatang apa itu? Marisa pun terkejut, like, what? You tidak tahu pasal Instagram yang... Kalau bilang dia sebab dia kerja kilang itulah dia tidak tahu apa jadah punya Instagram, mustahil, sebab sedangkan budak petani pun tahu apa itu Instagram. Even sekarang ni ada TikTok, tidak mungkin dia tidak tahu apa itu Instagram, apa itu social media itu ini kan. Ya, like kalau yang langsung tidak tahu ni dunia mana dia tinggal ini, hutan mana dia tinggal. So please ambil tahu, belajar perlahan-lahan lah. Please, at least setiap hari mulakan satu langkah. So, saya harap yang menonton ni, jangan ada yang ciri-ciri orang yang mudah give up ni lah ya. Yang pertama tu yang tak respon dalam grup. Mereka yang tak pernah respon dalam grup tu confirm cepat give up. Yes, cepat give up. Kalau dengan grup member pun you tidak berinteraksi, apalagi dengan potensi customer. Mungkin yang customer kau hanya family, lepas tu kawan-kawan rapat. Yes, mereka boleh support you untuk hari itu sahaja. Hari, macam contohnya mereka beli barang hari ni. Hari ni saja mereka beli barang, belum tentu mereka beli barang besok, bulan depan, tahun depan. So, dalam bisnes jangan fokus pada grup yang kecil. Fokus pada grup yang besar. Kembangkan kita punya fokus. Jangan online business ni kan online tu maksudnya tanpa sempadan, tiada borders. So, jangan yang online business ni fokus pada family dengan kawan-kawan dapat kita je. Like, no, online business tidak berfungsi macam begitu. Sama juga dengan business yang lain. Jadi, yang pertama, kalau yang tidak respon dalam grup, first day pun dah lemau, memang confirm the rest of the day, bulan depan, tahun depan pun memang confirm lemau. Trust me, Marisa nampak sudah ni. Banyak kali sudah dibuktikan begini. Yang langsung tak respon dalam grup, memang lambat laun akan left. Tanpa minta kebenaran daripada inviter dia. So, sangat sedihlah dengan orang macam tu. Hidup ni perlu ada adab. Kalau tidak adab, memang apa yang awak buat tu terkena dengan awak juga. What goes around, comes around. Percaya kamu cakap saya. Okay. Yang kedua, yang takut. Semua orang takut. Tapi ya kalau takut dia ni yang tak tentu pasal, yang so unreasonable punya takut, confirm give up tu. Confirm. Ini pernah berlaku dengan Marisa, salah satu punya Marisa punya team. Tak tentu. So unreasonable. Marisa hairan apa yang dia nak takut. So pelik. So yang ketiga, malu. Dia membiarkan malu mengawal diri dia. It's okay at first malu. Marisa pun malu. Tapi kalau yang those yang membiarkan sifat perasaan malu tu mengawal diri dia, tak akan pergi jauh. Kecuali kalau dia sanggup berubah. Kalau yang rasa susah nak berubah tu, try buat langkah kecil setiap hari. Setiap hari try cuba buat sesuatu perkara yang you tidak pernah buat. Tidak perlu dengan besar-besaran. Start dulu dengan perkara kecil. Let's say you tidak pernah wish orang happy birthday dalam FB. So, start by doing that. Kalau itu dah terlampau besar, start like orang punya post, komen orang punya post, orang yang you tak kenal. Lambat laun, itu perasaan malu tu akan hilang. Start small, okay? Start small. Baby step. Okay, yang keempat, yang memang cepat give up juga, ini Marisa wrap up, yang tak konsisten. Kalau tak konsisten tu, sales pun tak konsisten. Kalau sales tak konsisten, jangan blame produk. Jangan salahkan produk.
Jangan salahkan leader, jangan salahkan inviter, jangan salahkan sistem. Salah diri you sendiri sebab tak konsisten. You tak konsisten, no sales. Okay, no sales. Okay, yang kelima, yang lebih fokus tanya pasal commission tanpa tanya pasal marketing. Dalam bisnes, nadi utama bisnes ialah marketing, iaitu buat orang nampak. Kalau lebih sangat taksub dengan commission, macam mana you akan ada masa untuk buat orang nampak apa yang you niagakan, siapa you dan apa yang you niagakan. So kalau yang ini tidak lebih fokus pada commission tapi tidak fokus buat marketing, memang cepat give up. Yang paling last ialah mereka yang tidak mulakan apa yang ada di tangan. Kalau yang apa yang ada di tangan pun you tidak bertanggung jawab, you tidak ada pandai cari jalan, macam mana nak pergi jauh dalam bisnes? Those yang nak pergi jauh dalam bisnes perlu train diri untuk menjadi problem solver. Belajar untuk selesaikan masalah. Perlu belajar sebab dalam bisnes sangat berbeza berbanding dengan mereka yang bekerja untuk orang lain. Mereka yang bekerja untuk orang lain ada masalah, perlu report dengan manager, perlu report dengan bos. Tetapi dengan bisnes, dalam bisnes, you kena belajar untuk settle masalah you sendiri. Kalau yang masih baru, okay, at least boleh tanya inviter dengan leader. Tapi inviter dan leader awak tidak akan selalunya berada di sana. Macam mana kalau dia tiba-tiba meninggal? Siapa you mau tanya? Jadi, perlu train diri untuk belajar menyelesaikan masalah. Train. Kalau dengan perkara kecil pun, you boleh selesaikan masalah. Apatah lagi dengan perkara besar. Kalau perkara kecil, you bertanggung jawab, memang confirm. Perkara besar pun, you akan bertanggung jawab. Kalau yang perkara kecil, you meroyan, apalagi yang perkara besar, confirm melarikan diri. Macam begitu. Okay, so thank you kamu yang spotting sebab menonton siaran langsung Marisa. Kita jumpa lagi besok di FB page Marisa. Okay, bye. Enjoy your dinner. Marisa belum dinner, baru nak dinner. And those yang sudah ada makan dinner, good night. Jumpa besok. Bye.